Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi begulai baru kitai enggau RTC. Hmm. Ba program ensera enggau jerita tuai kitai enda berasai menyadi tu kesembilan siri ensera Danji Panggau Libau udah ba tajuk besai nya Danji Panggau Libau menyadi. Ha. Ensera ke siti tu iya nya ensera Nyidi Nyandau Batu Ilau anak Uncha Bujang Pegari Tampak Rita menyadi. Endang uchu keling ari Panggau Libau. Nya alai, sepengelama aku udah begulai enggau kita, ba semilan siri udah menyadi apu macham-macham ragam udah dasai ke kitai. Ragam kitai ringat, ragam kitai pedis ati, nyentuk ke bisi mega menyadi orang ke ngelabuh kai mata. Nadai berasai nya macham-macham utai ke udah didinga kitai. Tang enggau naka ulih, RTC endang semampai ngemai ke pejalai ensera danji Panggau Libau tu menyadi enggau naka ulih mega aku nengkebang jalai jerita tu nitihka ni ka sepatut kena kitai bemain runding kena kitai mega ngelantangka ati tiap-tiap lemai duduk rungguk-rungguk sambil nunga ai kupi secangkir pama menya menyadi. Bah. Aku lalu madah kita kenang ba entang tusun ke keterubah nyidi nyandau tu menyadi. Enggai nyadi enda dipadah ka aku ari pun ngambi ke kita ila enda kalat-kalat enda ensugau angkat mega lalu kita nemu nama ke ka dikenang kitai ba ensera kitai ke sekali tu. Ingat kita menyadi enti kita berati ke gambar Ba video tu, bisi lima iku orang betubuh dia. Endang bala uchu orang Panggau, orang ke bisi kait enggau Kumang, enggau Keling, enggau Laja Lau Mua mega. Sida iya deka napat nyidi ke bekau nyandau. Ketegal nyandau suba menyadi udah mechah kediri empu ba menua Ki Ingke. Lebuh. Tudah lamban kertaban ke bala munsuh. Haa nya aku ngingat kita baru au bisi sekeda peleba aku engka enda ninga genteran ensera Serinau. Ba entang ensera endu Serinau iya menyadi kita ulih ninga ke semua utai tu. Nya alai mayuh orang ke nanya aku suba imbok aku nama menda ngenang tu nama menda ngenang nya cikgu iya bisi ga disebut. Aa diatu aku nyaut menyadi. Tu meh kebuah aku enda ngenang Nyandau nya suba laban segi bisi dikenang. Nadai utai ka ditinggalka aku endang enda tau ditinggalka nama aku udah nyebut deh menyadi. Kingat ke danji aku. Danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Nya alai ka nitihka siri danji Panggau Libau enda tau enda sabar ati. Laban semua utai ke dipansutka aku nya menyadi segi bisi saut tang ni maya iya. Aa nya alai titihka aja menyadi au. Kitai beratika semua utai tu endang ari cherita Bujang Lang enggau Benang Mas kemari ke danjung aku menyadi. Bujang Lang emparan nyabur sebayan uhh Bujang Rimau Bekengkang Kijang Labang enggau tudah Jinggau mega sida deka napat ke menua nya ke patut nya deh. Lalu bepechah mega tudah Serinau, Benang Mas enggau Selampai Ngian ngagai menua Pengayau Demung mega laban sida deka ngiga sayu. Aa ari nya sida bepechah menyadi ari tuchung Bukit Bendam. Nya alai. Sepengudah mupuk tudah Benang Mas ngemai Serinau enggau tudah Selampai Ngian menyadi nya bebala sida lima iku ke patut nya tadi bala orang ke betubuh tegap ke dipeda kitai ba gambar tu menyadi. Dia tudah Emparan lalu bejaku ngagai sida iya baru. Bala menyadi aku. Kitai enda nemu gaya munsuh ke dituju tudah nyandau Batu Ilau. Laban ngelama tu, nadai menua munsuh ulih talah ke penemu kitai ari menua Panggau Libau. Tang ke sekali tu nyandau enda nyaut dikangau ke ngena tali ati. Kitai enda nemu nama kebuah. Enti penanggul tu ari tubuh iya empu bisi mega kebuah. Lalu. Enti utai tu nyadi ketegal iya ke udah lesi bebadi parai sulai. Reti nya tadi menua munsuh tu ukai musuh ke sengapa pia aja. Nya malai kitai tubuh lima tu menyadi datai napat menua tu. Aku ukai mega madah kediri empu kering lebih agi ari kita menyadi. Tang, ba entara kitai tu, aku udah ngasaika nachah ke menua. Lalu pia mega Bujang Lang kala mega enggau aku bejalai. Tang kediatu menyadi kita tiga ke dikira aku ke bedau kala ngasaika pengawa beketu. Aya aku Bujang Labang, Rimau Bekengkang enggau Jinggau. Nya alai. Ambi meh pejalai tu nyadi ke penemu kita tiga menyadi kita empat nambah Bujang Lang. Kesema ke ila ila aku kena enggau kita mindah ngelawa menua bukai. Ngambi ke kita ulih belajar ke ari utai tu. Laban enda belama lama iya mega aku ulih napat ke pekara ke patut beketu. Laban makin lama agi bisi kita ke biak agi ngulu ke orang bukai ila. Nya alai ke ingat ka. Ari pun pejalai tu kita meda kita besema ka aku ke ngemai kita bejalai laban aku suba endang udah digaga aki kitai Keling Gerasi Nading. Ketegal semua pekara enda tau enda diperati ke ngena mata, enda tau mega enda diperunding ke ngena pikir, enda tau mega enda ditela ngena ati ke patut. Mayuh pekara ulih peda. Tang, enda semua utai ke dipeda nya sebaka. Pia mega, bisi pekara ke enda dipeda. Tang, ukai semua nya enda ulih diasaika kitai. Nya alai bejimat meh kitai dalam kitai ngerempah semua utai tu ngambi kia lantang, ngambi kia manah mega lalu tau lurus tau mujur semua utai. Pia ku jaku emparan menyadi ngagai bala sida nya. Sigi amat, enti kita beratika ari pun suba menyadi. Emparan tu meh kesuah enggau bala sida aki iya Keling Rasin Ading. Tachah ba mua ba menua munsuh. Kelebih agi suba lebuh iya ke ngelaban Raja Remaung menua Raja Remaung. Udah nya mega emparan enggau sida niki ke langit kin ngagai menua Apai Sabit Bekait ba langit mit ke nadai ngeranggang menyadi ngelawa menua Ribung. Nya alai emparan tu endang ngembuan penemu iya kediri empu. Diatu, iya minching ngiring bala menyadi ke bukai enggau aya iya Bujang Kijang Labang mega. Sepiak aya menyadi, sepiak bakih iya laban anak seduai sama. Iya nya selampai ngian nadai salah mega iya bebakih ke siku nya. Nya alai, emparan nyadi ketuai sida iya endang patut mega iya meri jaku ke bekenya laban pejalai tu ukai pejalai ke nyamai. Nya alai teleka kitai randau sida kereba tuchum bukit nya menyadi. Kitai ngenang ari pun pejalai nyandau suba sepengudah iya ke nyerara diri empu ari emparan lebuh sida ke ngereja pengawa ba tanju suba menyadi. Tau dinga kita ba ensera Serinau. Nyadi maya nya tudah emparan ngemajak ke pejalai iya menyadi nganjung tudah Serinau. Tang, tudah nyandau batu ilau. Iya medungkup ke tudah emparan ngagai bala munsuh. Ketegal munsuh nya udah naban ke lamban menyadi. Nyadi sapa lamban tu kitai ngingat ke baru ba pun cherita tu. Beketu ku iya menyadi. Lebuh lamban ke ada, dia da lamban tu menyadi. Bisi dibekalka ari karung pengadai mega ke sama pansut enggau iya, pua kumbu selambar enggau ilang sebilah. Nya alai nitihka mimpi. Ba mimpi Apai Lamban madahka sapa mensia ke ulih nyintak ilang nya, nya meh orang ke tau ke laki Lamban. Lalu bisi mega dipadah ke ba mimpi indai Lamban. Semina nyandau batu ilau aja orang ke benama nya tau nyintak ilang nya lalu tau ke laki lamban. Ha baka nya ko cherita menyadi ti kita ngingat ke nya. Pia mega tudah lamban udah diberi serinau sirap pinang. Kedebai ari Panggau Libau menyadi. Reti nya tadi Lamban tu mega ukai orang sengapa. Ukai indu ke mensia ke nyengenda nyata ke sebaka enggau chara pendiau kitai ne, iya bisi pengelebih iya empu menyadi. Nya kebuah iya endang patut begulai enggau nyandau Batu Ilau, anak uncha manuk banda bujang pegari tampak rita. Nya ke dambi diatu. Nya alai ba pun cherita tu aku lalu niti pejalai tudah nyandau menyadi. Mupuk aku aka di lalu. Nganjung Serinau mega anang irau ka aku. Au. Ti ke bisi utai ke nama-nama anang enda bepadah, anang enda betelai ngena tali ati. Pia ku pesan Paran suba menyadi sepengudah sida ngadu ke utai da tanju. Oh da nyau mega tudah nyandau tu suba mupuk nyidi bekau bala munsuh. Nya alai bejalai mega iya niti endur palan tudah Serinau enggau Lamban ke mansai. Siti pengelebih dalam pengidup nyandau tu menyadi, iya nemu merening utai ke mua. Reti nya tadi iya ulih nyagam utai ke nyadi. Nya pendiau nyandau. Iya ukai kering, ukai lanchat sikar baka pendiau tudah emparan. Enda. Tang mia menyadi, iya ngembuan penemu ke enda baka orang bukai ulih macha utai pegila lusa. Nya chara nyandau tu dalam watak iya ba siri Danji Panggau Libau. Taja iya enda kering baka emparan tang ketegal iya mega uchu Keling Gerasi Nading menyadi, iya mega ngembuan Utai ke bisa mega dalam pengidup iya. Kenda kala diuji ke nyandau. Laban nyandau enda kala dititi kitai jarang dititi kitai ba danji Panggau Libau. Huh, munyi ko aku menyadi, siku aku aja ke nusi dini nya ulih serap. Tang tu meh chara aku ngasuh iya serap. Udah siti-siti, udah siti-siti nya meh aku selalu nyebut sabar menyadi. Ngambika kitai enda tesat dalam kitai niti pejalai ensera danji Panggau Libau. Nya alai sepengudah pejalai nyandau ke ngenatai kediri empu menyadi ba entang ai sungai ke endur Serinau enggau Lamban tu suba ngetu ke dipelampat ke bala munsuh. Nya meh tudah nyandau lalu beratika. Ada dijengkal-jengkal iya kaki munsuh menyadi. Jengkal-jengkal sukat kaki munsuh nya ngena ati iya. Apo. Besai bala munsuh tu pia ku jaku. Ukai baka tubuh mensia ke bukai. Nya alai diperening iya kulu ka. Dia iya merati ke bekau kaki pelanda nya tadi menyadi bekau kaki emparan mega dipeda iya endang ditemu iya bekau kaki aka iya. Ooh. Tujah emparan menyadi ukai baka tujah kitai. Huh. Batu tengah emparan bantu pelaba aku nemu melengkap degasak kaki emparan enda ulih kesema kitai mensia nya. Nya meh tudah nyandau ke nitih ke bala munsuh nya menyadi iya sigi udah nemu bala munsuh lama udah jauh ngemai tudah lamban. Aa mupuk mega iya bejalai. Ukai mega entu tak ngansak diri empu laban iya nemu menyadi. Lama laun mega iya endang datai ba menua nya. Nya alai lebuh ke lelak duduk mega iya. Lebuh ke lantang dapat ada mupuk mega iya nyingkang ke kaki mindah nitih ke abi kaki orang nya menyadi. Nya alai pejalai iya ke sehari hari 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 iya utai malam ngetu mega iya tinduk sebelah bandir menyadi. Nya pendiau tudah nyandau. Nya meh sekumbang iya ke bejalai dia tudah nyandau lalu bisi sekali iya bejaku enggau apai iya uncha menyadi. Nya alai tu utai ke ditanya iya. Apai, dini endu kita diatu da apai? Nyadi pejalai aku tu benung nitih ke munsuh ke naban kelamban apai. Enti nitih ke agih iya enda entu tak nyamai aku kediri apai. Tang nadai ko enggau laban bala menyadi aku ke bukai mega bisi pejalai lalu kita mega bisi pejalai. Tetu meh keterubah aku kediri bejalai apai. Nya alai aku ngarap ke dik semampai nitihka pejalai aku taja enda meda. Dalam ati mega nya ke dikarap ka aku. Enti aku kena nemu, betanya ga aku ngagai dek apai, nya alai tali ati di anang enda ninga ke belama ti lebuh aku ke bejaku. Pia ku jaku nyandau menyadi lebuh ke betelai ngagai ati apai Uncha. Nya meh Uncha nyaut iya. Iya anang ngira nya anak. Pupuk pejalai di anak. Enggi aku suba merinsa ari pejalai di nya anak ngiga pendiau ngiga pengidup. Udah nyamai di bisi bala menyadi di ulih endu bepanggai ulih endu bepadah bisi kami mega endu nerengkah ke semua pemedis dalam pengidup. Pupuk di begadai. Taja di anak enda baka orang bukai pengering penyikar. Tang utai ke dikembuan di anak bisi pengelebih dalam pengidup di. Aku minta ampun anak ke sekali tu aku enda ulih minching ngiring pejalai di. Tu mudah nasit selatan pengidup kitai nyadi bujang berani. Enda tau surut ke semua utai anak. Aku enggau aya Unching di suba mega kediri ngiga pengidup. Kediri ukai reti kitai takut. Kediri mega anak ukai ngasuh kitai lemai. Tang kitai. Tetap terus belajar ke semua pekara. Aku apai di. Aku nemu semua utai anak. Enti nunda kena patut aku ngasuh di merinsa kediri. Dalam pejalai tu aku sigi nemu. Nadai apai dalam dunya ka ngasuh anak iya merinsa dalam pengidup. Nadai apai enggai nulung anak. Tang sekali tu anak aku nyandau. Aku endang enda ulih nitihka bekau pejalai ti. Nya alai bejimat manah ba menua orang. Pupuk begadai-gadai. Taja aku nadai meri di ilang nadai meri di pedang. Tang anak, penyayau enggau pengerindu aku lebih ari semua utai. Nadai utai ulih dipadahka aku lebih ari nya kena aku meri peransang ati ngagai dei. Aku mindah bejalai bunya mega nadai utai dalam pengidup aku ari ada mega aku nadai utai. Aku enda ada ba rumah baka kita. Aku kelia ada debabas. Nya meh penusah pengidup aku. Aku mindah mega anak semina ngena sirat aku aja ngiga menua ke patut. Nitih kerepadah kaki dikeling. Tang aku kering ati. Nya alai pengidup aku ulih ngada kita nyentuk ke sehari tu. Belajar manah laban kitai bujang berani enda tau pedis ati ngagai utai kena patut. Kitai bujang berani mega enda tau surut ngagai utai kena tentu. Sebedau kitai ngereja pekara anang nyebut diri alah. Enda tau mudah kitai nyurut kediri empu dalam semua pekara sebedau kitai nguji. Eda menyadi nya meh jaku uncha ngagai anak nyandau Batu Ilau. Maya nya menyadi lebuh maya seduai ke betelai kediri sekumbang tudah uncha ke nengah jalai. Sigi amat jaku uncha. Tusah anak nyandau enda ngenusah pengidup seduai iya uncha unching. Nadai pedis ari seduai iya. Tusah nyandau enda ngenusah junau semalau lemai. Tu ngelawa menua munsuh nama utai ke tusah ke tudah nyandau. Nya utai ke sebut tudah uncha menyadi. Nya alai pejalai tudah nyandau ada lalu singkang kia menyadi. Baik idup tauka mati, iya neruska pejalai ngagai menua munsuh. Ada menyadi nya alai nganti kitai nyambung ba tusun kedua nyidi bekau nyandau Batu Ilau tu menyadi. Mupuk dulu aku au. Anang irau kitai menyadi. Ya sigi enda rumbau danji Panggau Libau. Mupuk dulu aku terima kasih.